La sortie cette semaine de L'île aux chiens, nouvelle collaboration entre Wes Anderson et Bill Murray, nous a donné envie de revenir sur la fructueuse carrière de l'acteur américain en posant cette question simple, c'est qui, ou plutôt c'est quoi, au juste, Bill Murray? Voici notre réponse, subjective, en 10 petites madeleines. Bill Murray, ce sont tout d'abord des débuts à la télévision à la fin des années 70, notamment dans le Saturday Night Live, avant les premières comédies à succès, en tous les cas aux États-Unis, et puis en 1980, Where the Buffalo Roam, où il incarne, de nombreuses années avant Johnny Depp dans Las Vegas Parano, l'écrivain Hunter Thompson. Et puis la même année, la comédie Stripes d'Ivan Reitman, où Bill Murray s'engage dans l'armée, et croise Warren Oates en sergent instructeur au programme plutôt strict, fait de réveils matinaux, de footing au pas de charge, d'attaque à la baïonnette et de pompe, un programme bientôt contesté par des chansons improvisées, et bientôt contesté par des chorégraphies improvisées elles aussi. Bill Murray, c'est ensuite au début des années 80, Tootsie de Sidney Pollack, où il est le colocataire de Dustin Hoffman et accompagne donc sa transformation en Dorothy Michaels. Mom? Et puis en 1984, le triomphe SOS Fantôme d'Ivan Reitman encore lui, où Bill Murray et ses acolytes tentent d'entrer en communication avec les fantômes, mais au départ sans grand succès. Avant de revenir à la charge, mieux habillé et mieux armé. Bill Murray, c'est ensuite, dans la deuxième partie des années 80, une adaptation de Somerset Maugham et une adaptation d'un conte de Charles Dickens, et puis à la même période, dans La petite boutique des horreurs de Frank Oz, une apparition en client plutôt maso du dentiste Steve Martin. Oh my God. Only I got out of here okay, but then, after it was all finished, they gave me a candy bar, and I thought to myself, this is what I get, a candy bar? Avant le début des années 90, et le classique des classiques, Un jour sans fin d'Harold Ramis. Soit Phil Connors, présentateur télé irascible, pris dans une tempête de neige, et bientôt enfermé dans un espace-temps, lui faisant revivre toujours la même journée, se réveillant au rythme de Sonny and Cher, se réveillant au rythme de Sonny and Cher, se réveillant au rythme de Sonny and Cher, et puis flirtant en parallèle, par à-coups, avec Andy McDowell pour des danses dans les kiosques nocturnes ou pour des récitations de poésie en français. La fille qui j'aimerais sera comme bon vin, qui sait bon faire un peu chaque matin. Avant de se réveiller au rythme de Sonny and Cher. Bill Murray, c'est ensuite, toujours dans la première partie des années 90, un film qu'il co-dirige avec Howard Franklin et une nouvelle comédie de Frank Oz, et puis dans le Ed Wood de Tim Burton, le rôle de Bunny Breckenridge, fidèle compagnon en toutes circonstances de l'estampillé plus mauvais cinéaste du monde. Do you reject Satan and all his evils? Sure. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Et puis toujours mi-90, Mad Dog and Glory de John McNaughton, Bill Murray le parrain, Robert De Niro le flic, du coup une amitié impossible, quoique avec un bon cognac. I take a little sniff. Nice, right?
Et puis le rapprochement entre Robert De Niro et Uma Thurman. Et du coup, l'affrontement dans la rue pour elle. I'll fucking kill you. I don't care. I don't care. I'll fucking kill you. No, I'll fucking kill you right now. I'll shoot you. Need my fucking gun. I don't care. Are you fucking nuts? No, you fight me. Come on, Wayne. Wayne. Come on, Wayne. It's a girl. Fight me for her. Put it down. Fight me for her. That's playground, Wayne. Fight me for her. Oh, it's getting real crazy here. Fight me. Wait. Bill Murray, c'est ensuite un caméo dans Space Jam, aux côtés de Michael Jordan, et un second rôle dans Kingpin des frères Farrelly, en pro du bowling, ce qui vaut bien un petit extrait. Sans oublier à la même période la comédie Un éléphant sur les bras et son duo très très improbable. Come on. Wow. Oh. Oh. Baby. Don't let me go. Don't let me go. Enfin en 1998, la rencontre décisive avec Wes Anderson pour Rushmore, où il excelle en directeur d'école désinvolte, avec en point d'orgue un instant musical très Bill Murray à la piscine au rythme des Kings. Found out I was wrong, she was just too timing. I found out I was wrong, she just kept on lying. Now she tries to tell the truth, I just can't believe. 'Cause there's nothing in this world to stop me worrying about that girl. Bill Murray, c'est ensuite au carrefour des années 2000, un film de Tim Robbins et le rôle de Bosley dans Charlie et ses drôles de dames, mais aussi un nouveau film de Wes Anderson, La famille Tannenbaum, et puis en 2003, un nouveau classique des classiques, Lost in Translation de Sofia Coppola, où il est un acteur jet-lagué au Japon qui procrastine à son hôtel devant la télévision, qui se lave ensuite dans des douches trop petites, et se rase avec un rasoir trop petit aussi, et puis des parties de golf en salle à un rythme de sénateur, et des joggings en salle à un rythme plus soutenu, et enfin la rencontre avec Scarlett Johansson pour un flirt fait de têtes délicatement posées sur l'épaule, de caresses du pied tout aussi délicates, et de phrases mystérieuses murmurées à l'oreille encore plus délicates. Le tout ponctué par un nouvel instant musical très Bill Murray avec la complicité de Roxy Music. Thanks. This is hard. I could feel at the time there was no way of knowing. Fallen leaves in the night, who can say where they're blowing? As free as the wind, hopefully learning why the sea on the tide has no way of turning. More than this, you know there's nothing more than this. Tell me one thing more than this. Ooh, there's nothing. Bill Murray, c'est ensuite au milieu des années 2000, la voix du chien Garfield dans Garfield, avec notamment une première apparition très Un jour sans fin. I hate Mondays. Et puis au même moment, une autre apparition, plus chic, dans le Coffee and Cigarettes de Jim Jarmusch, dans son propre rôle aux côtés du Wu-Tang Clan. Aren't you Bill Murray, man? That's Bill Murray? Yeah, I'm Bill Murray, but
Let's keep that just between us, all right? Et enfin, en 2005, nouveau classique des classiques, La vie aquatique de Wes Anderson, toujours lui, où il est Steve Zissou, ersatz du commandant Cousteau, pour moultes instants musicaux très Bill Murray, comme celui-ci sur David Bowie. Below. He's down on the street and he's trying hard to force the flow. Bill Murray, c'est ensuite, dans la deuxième partie des années 2000, un second rôle dans un film d'Andy Garcia et un caméo dans À bord du Darjeeling de Wes Anderson, encore et toujours. Et puis à la même période, Broken Flowers de Jim Jarmusch, avec un Bill Murray qui procrastine une nouvelle fois devant la télé, puis qui part dans une quête identitaire à la rencontre de ses ex, au rythme du jazz de Mulatu à Statke. Un road movie ponctué de rencontres silencieuses, de coups de fil insolites, mais aussi de recueillements sur la tombe familiale sous la pluie. Hello, beautiful. Et un film une nouvelle fois ponctué d'instants musicaux très Bill Murray, notamment sur le I Want You de Marvin Gaye, où Bill Murray porte décidément très haut l'art du survêtement. Bill Murray, c'est ensuite à la fin des années 2000, Jim Jarmusch encore, et Wes Anderson toujours, mais cette fois en animation. Et puis en 2009, dans la comédie Bienvenue à Zombieland, une apparition culte, alors que le monde vient de basculer dans le chaos, Bill Murray dans son propre rôle, déguisé en zombie pour tromper l'ennemi, face à Emma Stone et Woody Harrelson, très fan. Bill Murray, you're a zombie? You're not a zombie, you're talking. You're okay. The hell I am! Avant de prendre du bon temps, et avant de rejouer à SOS Fantôme. Don't cross the street! I don't want to cross! Don't cross the street! Enfin, Bill Murray, c'est dans les années 2010 un second rôle de militaire chez George Clooney, et le rôle de Franklin Roosevelt, rien que ça, dans Weekend Royal, et puis dans le livre de la jungle, La voix de Baloo, ce qui vaut bien un petit extrait. Relax, kid. No need to get worked up, okay? Where am I? This is a cave. It's my cave. Sans oublier dans Rock the Casbah de Barry Levinson, un rôle de producteur de musique très Bill Murray, faisant passer d'improbables auditions. Enfin récemment, une curiosité, un programme de Noël pour la télévision américaine, A Very Merry Christmas, réalisé par Sofia Coppola, où Bill Murray fête Noël d'abord tout seul, puis avec Chris Rock, puis avec le groupe Phoenix, mais aussi avec Miley Cyrus et George Clooney, et enfin avec à peu près tout le monde réuni. And the bells were ringing out for Christmas Day. And the bells were ringing out for Christmas Voilà, Bill Murray c'est tout cela, ce qui est évidemment beaucoup. Oh dear.
mais c'est aussi, enfin et surtout, un dernier instant musical très Bill Murray à la toute fin du film de Théodore Melfi, Saint-Vincent, et pour bien en profiter, plaçons en avance, une fois n'est pas coutume, notre générique de fin, avec les titres de films cités, les réalisateurs, les ayants droit, tout ça, voilà, plus 2 ou 3 autres choses, voilà qui est fait, et donc le générique de fin de Saint-Vincent, dans son intégralité, sur le Shelter from the Storm de Dylan, 4 minutes de Bill Murray en roue libre, qui disent tout. One tall in blood. When blackness was a virtue, the road was full of mud. Came in from the wilderness, reach a boy to form. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. And if I pass this way again, you can rest assured. I'll always do my best for her, on that I give my word. I smell this cigarette, asshole. Come in, and she said, I'll give you shelter from the storm. Not a word was spoke between us. There was a little risk involved. Everything up to that point has been left unresolved. Try imagining a place where it's always safe and warm. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. Burned out from exhaustion, buried in the hay, poisoned in the bushes, blown out on the trail. Hunted like a crocodile, wherever she's corn. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. Suddenly I turned around and she was standing there. Silver bracelets on her wrist, flowers in her hair. She walked up to me so gracefully, took my crown of thorns. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. Now there's a wall between us, something has been lost. I took too much for granted, I got my signals crossed. Just pretend that all began on an uneventful morn. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. Well, the deputy walks on hobnails and the preacher rides him out. Nothing really matters much, it's doom alone that counts. And the one-eyed undertaker, he blows his horn. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. Our baby's wailing like a motor. An old man with broken teeth, stranded without love. Do I understand? This your question, man. Is it hopeless and forlorn? Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. In a little hilltop village, they gamble for my clothes. I bargained for salvation, just give me a little dose. I offered up my innocence, got to pay with scorn. And she said, I'll give you shelter from the storm. I'm living in a foreign country, I'm bound across the line. Beauty walks and races there, someday I'll make it mine. If I could only turn back the clock, God and the world was born. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm.